I do call him Akuna Tago, one of Rivers United. Tell you. That guy is very, very exceptional. Movement, first of all, meet Chidi. How far now? We are here and we are moving for Rivers United, champions of the NPFL. Dem don give everybody clear woto woto. Let's see how it goes. Let's see how it goes. All right, gentlemen, we move. Adokiye Amiesimaka Stadium. Photographer. Match photographer. Some noise, make some noise! It's for the champion of Nigeria, Rivers United! The match don kick off already. I think we are like 10 minutes into the game. Score prediction, score prediction. So I feel say the match go go 2-1. 2-1. They are doing very well. Rivers United are doing very well. And we dey with supporters club. Just feel the vibe, feel the vibe. Rivers United 1-0 Gombe United. We are rushing down to the pitch. They want to see the trophy presentation and all the hey, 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 hey. So we'll just capture that moment very, very quick, and then we'll see how they go now. Slow poke, slow poke. Long time Rivers United fan, my guy Chidi. Nice one, man, and good to see the team winning the league today. We have been following Rivers United before they were Rivers United, all the way from Sharks, and now Rivers United. We have tried and tried and tried and tried, and God has blessed us with this glorious cup. I'm very, very happy. Kudos to them. The boys did very well. And the coach, Coach Aguma, God will bless him so much. Finally, he has won the League Cup, and so many castigation came, so many problems, but God has given him this one, and I know they will continue like this next season. Very, very well. Not too serious, based on say they don already win the league. I don't know why they no bring some of their young. I snap with some of the academic boys. I say why they no even fall into the team, because end of the season like this na where you go see some of the young players come inside the team, but still on still. They fit come back again, win am next year. Is it possible? Yes, na something wey they fit do. If they keep their maintenance, they still remain with their coach and everything. So no be something wey you go say, okay, oh, after this season their manager dey go or something, say e go bother them or go worry them. Na the same manager they dey keep. So I feel say if they no sell some of their best players, they add some of the best players come in again to transfer window, I feel say they fit do am. Rivers United, they no take the match like say na do or die. Unto say they don already carry the league and all that. They just come play to entertain their fans, you know. Their last match now for home, their governor dey come, they dey give them the trophy. So the first half be really go well. Both teams put up good contest. I like the way wey Gombe United no just be like say na pushover and all that. They come put up a fight, then play well, good passes and all that. Same thing with the Rivers United. The refereeing was very good. She tried. In fact, even the assistant referees dem. The first half, the one wey be dey for this other side, be get some calls wrong, probably because of the sun. The sun be dey worry her and all that. Because me sef, where I be dey, the sun be dey, everything be dey enter eye. So that one be make that one dey wrong. But the one wey be dey for this other side, be get all her calls dem correctly. Then the second half, everything go well. Very first person to win the league, Nigerian Professional League in our villa. Yeah. So which villa is that? Isuikwuato. Very, very. Shout out to all the Isuikwuato people. I hello, Abia State, Isuikwuato. Yeah, thank you. Hello, more precisely. Yes. We are very happy. We are very happy. We are number 16, number one. But we rose 16 at the back. Yes, we are very, very happy. Yes. And then moving forward now, you go expect them to dey bring the league back again. Yeah. More trophies to come. In short, we are more than happy. We overjoyed. We are going higher than this. Yes. This higher, higher, higher. Of course, the CAF Champions League to come, but then Chidoke Akuneto, top scorer in the league. 19. He make am 19 today. I do call him Makonatago, one of Rivers United. That guy is very, very exceptional. I tell you. Hey. Iroha one of Rivers United. Long time Twitter follower. We all been there on 1K. This guy is always engaging with us. It was nice meeting you today, man. And then congratulations, Rivers United winning the trophy today. How you dey feel? Man, I dey feel gaga, man. I dey happy because, you know, we don wait sotey, we don tire, but finally. Don wait sotey and I don lose weight. We don lose weight o, we don dey like people wey dey sick kwashiorkor, you know, but finally now we go fat now, our body flesh don come out as they don confirm us champions, you know. The governor of Rivers State don try well well for the team. You know, him don dey invest for like 5 to 6 seasons now, and the boys, they have been trying. To the top scorer of the league, Chijioke Akuneto, I say congratulations to you. It's not easy to score 19 goals in For this league. In Nigeria NPFL, it's never easy. You know, it has been a long battle, and I wish you more success. Let's do it again next season. You know, let's do it again next season. You know, and everybody will still rejoice again. Thank you. Nice one. Okay, thank you. Port Harcourt. Adoke Amezu Marcus Stadium. Olamide is here. Pasiva, gracias. Pasiva. Rivers United, pasiva. Nice one. Congratulations to the team. These slow workers, I don't know whether if you see them. They dey back, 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 sha. So, yeah, thank you so much for watching. We move.